اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюн дарсыбыз Нурул Якъиндан 45-нчи дарс, Гъазватул Хандакъ. Хандакъ гъазават. Бу гъазават да болгъан бешинчи йыл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан гёчюп Мадинагъа гелгенде, Шаввал айда. Шаввал ай Рамазан айдан сонг гелеген ай. Нечик болгъан бу гъазават? لم يقر لعظماء بني النضير قرار بعد جلائهم عن ديارهم. Баягъы жугьутлар, Бани Надир, лап башчылары, рази болмагъан Уззаны баягъы этген хыянатлыгъы саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къувалап чыгъаргъан эди чи Мадинадан. وإرث المسلمين لها, бусурманлар оьзлени ерин алгъангъа баягъы юреги ял болмай. Не эте булар? بل كان في نفوسهم دائما أن يأخذوا ثأرهم. Даим оланы юрегинде болгъан оьзлени ачувун алмагъа бусурманлардан. ويستردوا بلادهم. Оьзлени къайтарып шагьарларына гелме сюйген. Баягъы оланы уллу къалалары бар эди чи дагъы, къайтарма сюйген. فذهب جمع منهم إلى مكة. Гьали бу жугьутланы оьзлени оьз башына гючю ёкъ чу. Бир тайпасы жыйылып бара Маккагъа. Маккада олар биле Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймейгенлер онда да бар кёп. وقابلوا رؤساء قريش. Маккадагъы Къурайш халкъны башчылары булан ёлугъа. وحرضهم على حرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ва оланы барын да муштарлы эте Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан дав этмеге. Ачувун тургъуза. ومنوهم المساعدة. Дагъы олардан, дагъы булардан кёмек де умут этген. فوجدوا منهم قبولا. О Къурайшны башчыларындан къабул тапды дей. Ай, рази болду. لما طلبوه, булар оьзлер талап этген затгъа бек рази болду. Башгъа оланы да бар чы ачуву, жугьутланыки бар йимик. ثم جاءوا إلى قبيلة غطفان. Сонг геле булар дагъы да Гъатафан деген бир башгъа тайпа халкъ булан да ёлугъа. وحرضوا رجالها كذلك. И оланы да эргишилерин бакъдыра давгъа ябушмагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан. وأخبروهم بمتابعة قريش لهم. О Гъатафанны халкъгъа да айта, бизин булан бирче, она Къурайшны халкъы да рази болду Мадинагъа чапгъын этмеге деген. Мадина шагьаргъа. فوجدوا منهم ارتياحا. Олардан да арив рагьатланагъан ответ тапды. Ай, олар да рази болду дей. Гьали бары да къаршы жыйыла, Маккадан, бары да араплардан, гьар якъдан шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Мадинадан тувуп орну булан бусурманланы ёкъ этип къоймагъа. فتجهزت قريش وأتباعها يرأسهم أبو سفيان. Баягъы онгарылды Къурайш ва оланы артына тюшгенлер, буланы башын тутгъан Абу Суфьян. ويحمل لواءهم. Буланы байрагъын гётерген Усман бин Талхат деген бириси. Усман асгьаба тюгюл бу. Бу капирлени арасындагъысы. Бин Аби Талха ал-Абдари. Муну атасы оьлген болгъан Усманны Угьуд гъазаватда, алдагъы Угьуд гъазаватда атасы да байракъ гётерген адам болгъан. Гьали шо байракъны оьзю тутуп чыгъа бу давда. وعددهم, оланы санаву нечакъы болгъан? 4000. 4000 адам жыйылгъан. معهم 300 فرس. Оьзлер булан 300 атлысы бар, атгъа мингенлери. و1500 بعير, 1500 тюеси де бар. Тюеге мингенлери де бар. Шонча халкъ чыкъгъан къаршы бусурманлагъа. Ла илагьа иллаллагь. Болса да Аллагьны гючюнден 4000 болмай, 100 000 болса да Аллагьны оьтюп болмай. Аллагьны аскерин оьтюп болмай. Нечакъы да къоркъма зат бар. Военный халкъ онча чыкъса алдынгъы вакъти. وتجهزت غطفان, баягъы о Гъатафан деген тайпадан да халкъ. Ондагъылар да онгарылды. يرأسهم عيينة بن حصن الذي جازى إحسان رسول الله صلى الله عليه وسلم كفرا. Буланы башын ким тутгъан? Уяйнат деген гиши. Алай гиши деп айта, байракъны тутгъан. Оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп яхшылыкъ этген эди. Шо этген яхшылыкъгъа муна шолай капирлик булан баракалла бере дей. Муну нече керен давда тутуп, Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню тилегенине гёре, баягъы къызларым бар, о бар, бу бар деген йибере эди. Гьали байракъ тутуп чыкъгъан о къайтарып. Этген яхшылыкъны билген. فإنه كان كما قدمنا, шу гиши биз алда эсгерген йимик, эсгерген эдик ону хабарын Давматул Жандалда. أقطعه أرضا, Пайхаммар алайгьиссалам шу гиши тилегенге гёре, ярлыман, даже шогъар ер берген болгъан. Бусурманланы еринден ер берген болгъан. Шунча да шолай бусанг, муна гьана малларынгны сакъла шунда деп, سوائمه деп айта. Оьзюню сакълайгъан малларын сакъламагъа ер де берген болгъан. Айтыв бар чы: «اتق شر من أحسنت إليه». Кимге сен яхшылыкъ этген бусанг, шону яманлыгъындан бек сакъ бол деп. Шолай инсан, шолай зат. حتى إذا سمن خفه وحافره. Баягъы аякълары да базыкъ болгъанда дей. Аякълары базыкъ болгъанда деп айта. Аякъларынг ер тутгъан гьали сени, сен оьрден сёйлейсен деп бола чы айтыв. Арапларда да бар олай. Арив аякълары базыкъ болгъанда дей, семиргенде. وحافره, о кепде туякълары. Шо бары да шо маънада геле. Арив бай да болуп, малы, сыйыры да болуп, шо маънада. Хуф деп айтгъан заманда, муна оьзюнюки тюгюл, аякълары семиз болгъан. Тюясы, хуф деп тюяникин айта дей. Хафир деп о кепде атныкин айта. Аты, тюясы. Хафир сыйырныкина, малныкина хафир дей. Тюгюл, тюгюл. Хафир деп айта атныкина, атны аякъларына. Зилф деп айта сыйырныкина да, малныкина да. Хуф деп айта тюяникина. قام يقود الجيوش, гьасили шо бай болгъанда, тюясы, аты, малы болуп башлады дей гьали байракъ тутуп аскер къурмагъа, юрютмеге, لحرب, дав этме ким булан? من أنعم عليه, оьзюгер шолай яхшылыкъ этген адам булан. وكان معه 1000 فارس, оьзю булан 1000 адам алып чыкъгъан шо адамны. Гьасили, гёрдюнг дагъы, 4000 адам Къурайшдан бар эди, 1000 адам бу Къурайшдан да бар эди. وتجهزت بنو مرة, бирдагъы тайпа бар. Олар да онгарылгъан, يرأسهم الحارث بن عوف المري. Оланы башын тутгъан Ал-Гьарис. وهم, олар да бар 400 адам. Нечакъы болду? 5400 адам. Таза военныйлер. وتجهزت, дагъы да онгарылгъан Бану Ашжаъ деген бирдагъы уллу къавум. يرأسهم أبو مسعود. Оланы башын тутгъан Абу Масъуд. Гёресен, ал-вагьабиланыки бола чы, Абу Гьамза, Абу Мугьаммад деп абдини группалары. Мунда да шулай Абу Масъуд группасы. وتجهزت بنو سليم. Бану Салим деген къавум, олар да онгарылгъан. يرأسهم سفيان بن عبد شمس. Оланы башын тутгъан Суфьян. Командирлери бар гьарисини. Олар да бар 700. Нечакъы болду? 6100 адам. 100 адам бир санав, бирисиникин санавун айтмай къойду. Олар да жыйылгъан деп. وتجهزت بنو أسد. Бану Асадны халкъы да онгарылгъан, يرأسهم, башын тутгъан Талигьа. وعدة الجمع 10,000 محارب. Бары да жыйылгъанланы санавун жыйып айтсакъ, 10 000 адам болгъан. Барын эсгерип боламы муна? قائدهم الألعم. Главнокомандующий барысына да ким болгъан? Абу Суфьян болгъан. Абу Суфьян ахырда бусурман болгъан. Гьали бу бусурманлагъа къаршы ябушагъан вакътиси. ولما بلغه عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа геле бу хабарлар. أخبار هاته التجهيزات, уллу, هاته деп айтгъан заманда шу уллу онгарылгъан войскаланы, армияланы хабары. Не эте бу? Къачамы? Не эте? Сатыламы барып? Алгъасаймы олагъа сатылмагъа? استشار أصحابه فيما يصنع. Оьзюню асгьабаларын жыя барысын да мушавара этмеге. Не этейик? أيمكث بالمدينة. Мадинаны ичинде турайыкъмы? Гелип Мадинагъа гирип гелгинчеге. أم يخرج للقاء هذا الجيش الجرار. Шо зулмучу аскерге къаршы ябушма оьзюбюз барып алайыкъмы дей. Ёлукъмагъа. فأشار عليه سلمان الفارسي. Ферсден гелген бусурман болгъан адам Салман деп айтагъан, бу бираз давдан англавлу адам болгъан Салман, радияллагьу ангьу. О айта, чыкъмайыкъ, Мадинаны ичинде турайыкъ, Мадинаны эки янындан уллу къаравуллар, окоплар къурайыкъ дей. 4 метр генги булан, кругом айлана 4 метр терени булан. Гьар 10 адам Къаза болгъан 4 метр теренге ерли шунча ерни. Не гьалда ишлеп къойма тарыкъ шу аз замандан, шу асгер гелгинче шолай къую къазып къоймагъа. Къара, булар неге къазагъанны англатажакъ. وهو عمل لم تكن العرب تعرفه. Араплар бир де этмеген болгъан. Окоп къаза деген зат арапларда болмагъан. فأمر عليه الصلاة والسلام, Абу Суфьян айтгъан затгъа арив рази болуп, буюргъан, нечакъы да яхшы. Баягъы ондан атылып чыгъып гелмек учун къыйын чы. Нечакъы кёп асгер буса да. Чыкъгъан-чыкъгъан уруп оьтюп турасан. وهو عمل وشرعوا في حفره شمال المدينة. Баягъы гирген, гиришген къазмагъа Мадинаны сол ягъын. من حرة الشرقية إلى حرة الغربية. Яни биз шаркъ якъдан гъарб якъгъа багъып. Бир якъдан бир якъгъа. وهذه هي الجهة التي كانت عورة تؤتى المدينة من قبلها. Шо единственный бир якъ болгъан, энни барына кругом къазмагъан. Шо бир якъны къазгъан, шондан таба геле болгъан, гелеген бары да войскалар. Аврат деп айта, ачылгъан. Гьали о эргишиникинде аврат дей, санны ачылгъан ерине тюгюл. Аврат деп шо Мадинагъа гиреген ачылгъан ер болгъан, ход шондан. أما بقية حدودها, къалгъан Мадинаны дазулары, فمشتبكة بالبيوت والنخيل, ай, жыйылгъан уьйлерден, хурмалардан, لا يتمكن العدو, душман о терек аралардан, о уьйлени арасындан таба гирип, бирден чапгъын этип болмай. وقد قاسى المسلمون صعوبات جسيمة. Бусурманлар бек къыйналып, бек къавшалып, тавшалып къазды дей шо окопланы. لأنهم لم يكونوا في سعة من العيش. Баягъы ол эркин яшавда яшамагъан олар. Не де ашама нормальный зат ёкъ онда, ярлылыкъ. Маккадан гёчюп гелген Мадинагъа. حتى يتيسر لهم العمل. Гьасили, шо амал енгил болмакъ учун рагьат тюгюл эди деп айта. Алты гюн къаза туруп къалгъан. Маккадан онда гелгинче де хыйлы километр бар чы дагъы. Мадинагъа гелди. Баягъы олар да жыйылып онгарылгъынча алты гюн къазгъан. وقد جعل الرسول صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гьали шунда биз эсгерген йимик, гьар 10 адамгъа 40 зира. Мен 10 метр де къойгъан эдим бугъай. Гьар 10 адамгъа 20 метр бола, 40 зира. 10 адам 20 метр ерни къаза болгъан. Гьали сана къара, 6 гюнню ичинде 10 адам 20 метр ерни къазма тарыкъ, 4 метр теренлиги булан. Нечик ишлеме тарыкъ? 4 метр теренлиги булан 20 метр узунлугъун къазып къоймагъа кёп зат. وعمل معهم عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мен насигьат этип турайым, сиз ишлегиз демеген. Оьзю де къошулуп шолагъа, оьзю де ишлеген. فكان ينقل التراب متمثلا. Топуракъны гёчюре эди, ай, къаза эди. Айта туруп, متمثلا, примерге, стихлени. Кимни стихи? بشعر ابن رواحة. Бир асгьабаны стихотворениясы болгъан, арив айтагъан, юреклени шат этеген. Айта болгъан: اللهم لولا أنت ما اهتديتنا. اللهم, Есим Аллагь, لولا أنت ما اهتديتنا, сен бизин тюзлемеген болгъан бусанг, ولا تصدقنا ولا صلينا, садагъалар этип болмас эдик, намаз къылып болмас эдик, дей. Къарагъыз бу терен маъналагъа. Я Аллагьым, бизин сен бусурман этмеген бусанг, бизге бу гьал гелмежек эди деп айтмай. Аллагьым, бизге бу динни гелтирмеген бусанг, бизге бу къыйынлыкъ гелмес эди деп айтмай. Ахыры уже оьлебиз яда къалабыз деген ер. Не деп айта? Намаз къылып болмас эдик, дей. Уллу ниъмат бергенсен, дей. Нече къыйынлыкъгъа тюшсек де, уллу ниъмат сен берген ниъмат. فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. فأنزلن, Аллагьым, бизге гьали энни иманны бергенсен, тынчаймакълыкъны бер, дей, юрегибизде. Ва бизин аякъларыбызны къатдыр, токътат. إن لاقينا, шо душманлар булан ёлукъгъан заманда деп. Шулай арив назму айта болгъан. Дагъы да арты булан: والمشركون قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. Мушриклер бизге негьакъ зулму этди. وإن أرادوا, нечакъы олар сюйсе де фитне этмеге, أبينا, биз бир заманда да сюймейбиз. Бизге фитне тарыкъ тюгюл. Биз бир Аллагьгъа къуллукъ этип, намаз да къылып, адиллик болгъанны сюебиз. Шу стихотворенияны Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан. Оьзюню, гёремисен, мен пайхаммарман, мени муталимлерим, учениклер айтгъан затны мен примерге де алмайман деп айтмагъан. Шу арив зат болгъан сонг, шону айтып-айтып, башгъалагъа да юреклерин рагьатлыкъ гелтире болгъан. Сонг къарайгъыз. Гьасили, шу окопланы къазагъан заманда бир уллу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны пайхаммарлыгъына уллу аламат болгъан. Шу Аллагьым, бизин юреклерибизге тынчайма зат, шу тынчаймакълыкъны сал дей эди чи. Бары да иманы барлар юреклери тынчаймакъгъа уллу аламат гёрген. Не аламат гёрген? Баягъы окоплар къазагъанда бир таш болгъан, таш къаршы геле алгъан. Гьасили, асгьабалар шо ташны сындырма айлана, шо ташны сындырмаса болмай. Къыйналып, къавшалып тура болгъан. Къыйынлыкъ гелген заманда Пайхаммаргъа айта болгъан олар, саллаллагьу алайгьи васаллам, ташны сындырып болмайбыз деп. Бер алыгъыз деди, алып шо кувалдасына шо ташгъа бир керен ургъан, ташдан искралар чыгъып, бир нур берип йиберген, ярыкъ берип йиберген. Обычный ташдан берген искра тюгюл, бир шавландырып йиберген. Бир якъгъа багъып. О заман айтгъан магъа, она гьана Парис пачалыкъны ерлери ачылды магъа деген. Ал Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ай, биз алажакъбыз, ай, биз утулмажакъбыз деген маъна мунда. Бирдагъы ургъан, палан Римманыки ачылды деген. Бирдагъы ургъан, Шам якъ ачылды деген. Шам якъны шагьарлары ярыкъ берди деген. Асгьабалагъа бир уллу аламат, утулмажакъбыз деген йимик. А мунафикълер айта болгъан, лицемерлер, булагъа къара, булагъа къара. Гьаллангъа да Пайхаммаргъа инана шулар дей болгъан. Оьлмеге аз зат къалып тура булагъа, ахырына чыгъа тура буланы, булар буса Пайхаммары булагъа гьаллангъа да обещать эте. Умут этдире булагъа гележекде деп, бу авлиялагъа деп мунафикълер сёйлей болгъан. Нечик болгъан чы, ахырда бары да Римлар да, фарислер де, шамлар да, бары да бусурман болгъан. Муна шолай уллу аламат болгъан шунда. وأقام الجيش في الجهة الشرقية. Баягъы асгер де къурулгъан шо шаркъ якъда, бусурманланы асгери. مسندا ظهره إلى سلع, оьзлени аркъасын бакъдырып, وهو, Салъ деп айта, جبل مطل على المدينة. Оьзлени артында тав бар. Тавдан таба гелмежек олар. وعدتهم, бусурманланы санаву онгарылгъан, 3000, 3000 адам болгъан. Олар 10 000, уьч керенге кёп. وكان لواء المهاجرين, мугьажирлени байрагъы, ай, Маккадан Мадинагъа гелген бусурманлар айрыча жыйылгъан, مع زيد بن حارثة, Зайд тутгъан байрагъын. ولواء الأنصار, Мадина агьлулар бар чы, Мадинадагъы бусурманланы башын тутгъан ким? Саъд бин Убада. Саъд бин Убада деген асгьаба, радияллагьу ангьу. Шулай онгарылгъан давгъа. Шо Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шо оьзлеге ваъда этген зат, ташны сындырагъан заманда, Кисра да, Къайсар да, Санаа, шо бары да пачалыкълар къачан бусурманланы къолуна гелген, бирев де умут этмейген уллу пачаланы пачалыкълары 25 йылдан сонг, кёп узакъ гетгенми, бары да бусурманланыки болгъан. Шу ерде, Аллагь буюрса, токътатабыз дарсыбызны. Иншааллагь, гелеген дарс дав нечик буланы арасында юрюлген, иншааллагь, эсгерербиз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا.